Extrait de 2 pièces de Corneille, le Cid et Horace. L'action du Cid se passe en Espagne au Moyen Âge. Rodrigue, fils de Don Diègue, aime Chimène, fille du comte Gormas. Mais une querelle éclate entre les deux pères. Don Diègue ayant été nommé gouverneur de l'Infant, le comte, dans un accès de jalousie, l'insulte et lui donne un soufflet. Dans la scène 4 de l'acte 1er, Don Diègue est seul et effondré. Ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie? Et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras, qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois a fermi le trône de son roi, trahit donc ma querelle et ne fait rien pour moi. Ô cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours en un jour effacé, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé d'où tombe mon honneur. Faut-il de votre éclat voir triompher le comte et mourir sans vengeance ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits glorieux instruments, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, faire jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense, va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Sur ces entrefaites survient Rodrigue, c'est la scène 5. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Et Don Diègue va demander à son fils de le venger. Celui-ci se retrouve seul, c'est la scène 6. Percé jusqu'au fond du cœur d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine! En cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats! Contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras. Réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme, des deux côtés mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine! Faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine, m'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir. Tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène.
Mourir sans tirer ma raison? Rechercher un trépas si mortel à ma gloire? Endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison? Respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée? N'écoutons plus ce penser suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père, avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat, ou meure de tristesse, je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine, puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène. Au 7e siècle avant Jésus-Christ, Rome et Albe sont en guerre depuis longtemps, malgré les nombreux liens familiaux qui unissent les deux peuples. Sabine, sœur des 3 Curiaces, Albin, a épousé un des 3 Horaces, Romain. Camille, sa belle-sœur, s'est à son tour fiancée à l'un des Curiaces. Or, pour mettre un terme aux effusions de sang, les rois des 2 villes décident que le sort de leur pays sera réglé dans un combat singulier par 3 champions de chaque nation. Les 3 Horaces, puis les 3 Curiaces, sont choisis dans chacun des 2 camps. La scène 3 de l'acte 2 met en présence Horace et Curiace. Curiace, que désormais le ciel, les enfers et la terre unissent leur fureur à nous faire la guerre. Que les hommes, les dieux, les démons et le sort préparent contre nous un général effort. Je mets à faire pis en l'état où nous sommes, le sort, et les démons, et les dieux, et les hommes. Ce qu'ils ont de cruel, et d'horrible, et d'affreux, l'est bien moins que l'honneur qu'on nous fait à tous deux. Horace. Le sort qui de l'honneur nous ouvre la barrière offre à notre constance une illustre matière. Il épuise sa force à former un malheur pour mieux se mesurer avec notre valeur. Et comme il voit en nous des âmes peu communes, hors de l'ordre commun il nous fait des fortunes. Combattre un ennemi pour le salut de tous, et contre un inconnu s'exposer seul au coup d'une simple vertu, c'est l'effet ordinaire. 1000 déjà l'ont fait, 1000 pourraient le faire. Mourir pour le pays est un si digne sort qu'on briguerait en foule une si belle mort. Mais vouloir au public immoler ceux qu'on aime, s'attacher au combat contre un autre soi-même, attaquer un parti qui prend pour défenseur le frère d'une femme et l'amant d'une sœur, et rompant tous ses nœuds, s'armer pour la patrie contre un sang qu'on voudrait racheter de sa vie, une telle vertu n'appartenait qu'à nous. L'éclat de son grand nom lui fait peu de jaloux, et peu d'hommes au cœur l'ont assez imprimé pour oser aspirer à tant de renommée. Curiace. Il est vrai que nos noms ne sauraient plus périr. L'occasion est belle, il nous la faut chérir. Nous serons les miroirs d'une vertu bien rare. Mais votre fermeté tient un peu du barbare. Peu, même des grands cœurs, tireraient vanité d'aller par ce chemin à l'immortalité. À quelque prix qu'on mette une telle fumée, l'obscurité vaut mieux que tant de renommée. Pour moi, je l'ose dire, et vous l'avez pu voir, je n'ai point consulté pour suivre mon devoir. Notre longue amitié, l'amour ni l'alliance n'ont pu mettre un moment mon esprit en balance. Et puisque par ce choix, Albe montre en effet qu'elle m'estime autant que Rome vous a fait, je crois faire pour elle autant que vous pour Rome. J'ai le cœur aussi bon, mais enfin, je suis homme. Je vois que votre honneur demande tout mon sang, que tout le mien consiste à vous percer le flanc, près d'épouser la sœur, qu'il faut tuer le frère,
et que pour mon pays j'ai le sort si contraire. Encore qu'à mon devoir je cours sans terreur, mon cœur s'en effarouche, et j'en frémis d'horreur. J'ai pitié de moi-même, et jette un œil d'envie sur ceux dont notre guerre a consumé la vie, sans souhait toutefois de pouvoir reculer. Ce triste et fier honneur m'émeut sans m'ébranler. J'aime ce qu'il me donne, et je plains ce qu'il m'ôte. Et si Rome demande une vertu plus haute, je rends grâces aux dieux de n'être pas romain pour conserver encore quelque chose d'humain. Horace, si vous n'êtes romain, soyez digne de l'être, et si vous m'égalez, faites-le mieux paraître. La solide vertu dont je fais vanité n'admet point de faiblesse avec sa fermeté, et c'est mal de l'honneur entré dans la carrière que dès le premier pas regarder en arrière. Notre malheur est grand, il est au plus haut point. Je l'envisage entier, mais je n'en frémis point. Contre qui que ce soit que mon pays m'emploie, j'accepte aveuglément cette gloire avec joie. Celle de recevoir de tels commandements doit étouffer en nous tous autres sentiments. Qui, près de le servir, considère autre chose, à faire ce qu'il doit, lâchement se dispose. Ce droit saint et sacré rompt tout autre lien. Rome a choisi mon bras, je n'examine rien. Avec une allégresse aussi pleine et sincère que j'épousai la sœur, je combattrai le frère. Et pour trancher enfin ces discours superflus, Albe vous a nommé, je ne vous connais plus. Curias, je vous connais encore, et c'est ce qui me tue. Mais cette âpre vertu ne m'était pas connue. Comme notre malheur, elle est au plus haut point. Souffrez que je l'admire et ne l'imite point.